háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 27 tarik, 6 mac, 2021. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú hóbor Bangladecór muhájer kemor babote hoiyúm, ar kessú Arkanor mazé solodde hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Bangladecór Prime Minister endilla Tarik Rahmane yíantu kessú din age Malaysiar mazé sófor óil, 21 tarikor mazé. Ehóno thaimor mazé Cinar mazé sófor óiye, eçé kessú Rohingyar mutallek hotá hoiyé de, inor babote onorár muúntu kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de fura Rohingya zati fúniba. Añí foila cúrur mazé Bangladecór kemottu cúru gorí, añárar kessú Rohingya ókkole añárar ARSAr hálaf, ARSAr mutallek kessú hotá hoódde, inor kessú juab diyúm. Ehóno thaimor mazé añárattún sóiyi rasta honnán de híyan añára fottí ekdin onorár muúntun zahér gorí hoóir, zennó añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army, ibá añárar sóiyi rasta, Arkanor azazi loibar, añárar Rohingya azazi faibar rasta óilde hé ekkán. Tóile social mediar mazé ehón kessú kessú morubbi ókkole añára ARSAr babote hotá hoilé barbar añáráre attack gorí gorí aiyé, añáráre galali goré. Ók, tobo onorálla dua gorí, Allah onoráre hédayot douk, buzíbolla Allah toufik douk, héen hoi dua gorí. Kintu añáráttu hók asé dé onorá fura Rohingya zatiré buzái dibálla. Ó bazi ól, ó Rohingya zati ókkol, añáráttun ARSA baade ar honókiyé Allah baade añárár usíla Arkanor azazi loibar héen hoilé ARSA uggúa tonzim asé dé. Noóile tuáñra duniyar hálotoré soó, honókiyé añára Rohingyar azazi lodibolla honókiyé nobáber. Hás gorí aziyar hotágun Bangladecór kemor mazé asé dé, inor homodde. Bangladecór kemottún giyói dé hailla lóti aziyar bútore sairgúa fañssúa murubbi ókkole hotá hoi aiccé, ARSAye sóiyi nezam loi nosoler héen hoi. Mor murubbi ókkol, onoráre mui hoitó lagím dé, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ye zodi ke sóiyi nezamor uore nosolto buli, Allaye taráre Arkanor zobinor mazé kayem norakíto, taráre dóngco gorí felaito. Añára Rohingya zatittún fañssúa sóuwa tonzim asé, Rohingyar azazilla hátiyar dóijje héen hoi fañssúa sóuwa tonzime ham gorér. Uggúa tonzimo Arkanor hékule théng di nofaré. Eén hoiddé no, oinno tonzime Rohingyalla ham nogoríbo, nogorér endilla nohoóir, aññí hoitó lagidde, tará zodi ke sóiyir uore ham goittó buli, tará yó dóde ARSAr dóil Arkanor zobinor mazé din rait héçe tákiyóre Arkanor hába híba háibattó. Tará Arkanor za thiki ká nofarér, tará dilor bútore killin hala asé, tará tonzimor bútore hóraf manúic asé dé, yiánolla buli. Tóile zennó añárar ARSA asé, ARSA alhamdulillah 2016ttún aziya 2026 foijjonto Arkanor zobinottú taráttu neeli zagói noforik. Toi tará sóiyi nezamor uore Allar hókum nobir torika loi solodde hétalla aziya tará Arkanor bútore endilla thiki táki faijje dé. Tóile murubbi ókkol, onoráre añáttun e hotágan keliyar bafe buzá zito mone hoódde, onorá nezam loiyóre nosoledde híyan keéngorí hoi faijjó? Añáráttu tuáñra súal gorí faribá. ARSA hon nezam loi soler, tarár torika hondilla, añárar kessú báiyainde héndilla ARSAr mazé ham goijjé dé báiyainde yó social mediar mazé aiyóre interview dedde onorá dehór. Same eddoilla jomatot zaile zendilla, ARSA tonzimor mazé larái goitto zaile hendilla, ze dinor babote hotá jomatot zaile sole, endilla hotá Arkanor zobinor mazé zenin mujahed asé, taráttu yó sole hénkoi, añárar kessú báiyainde endilla interview dedde yó onorá dehór. Baade yó kiyólla dilor mazé edún kinne halla gorór, Aññí onoráre endila nohoiyúm dé, beggúne ARSA re sofot goró, ARSA re muúntu di añára hammán gorí, hotá yián añára nohói. Añára hámic kom onoráre buzáibolla saái dé, añárar zedún tonzim ókkol asé, ze ze tonzimoré fosón goró, goríyoré fottí uggúa tonzim Arkánot zaiyóre Ruáingga zatilla ham gorók, añára yián be saái dé. Aziya tonzim ARSA, RSO, ARA Islami Mahaz, endilla ARO ze honó uggúa guruf ókkol, fottí uggúa tonzimoré añára fosón goijjúm, sofot goijjúm, zodi ke Arkánor zobinor mazé zaiyóre ham gorédde óile. Tóile ehónor mazé aññí ezzon parsonal ARSA sofotar kiyólla héen óile, tará láci ehón Arkánor bútore asé dé hétolla. Zodi ke tará tonzim ódde Bangladecór faáror mazé faráiye giyé héen óile, añáráttu tarár honó dorhar nái. Añára otodin foijjonto ARSA re sofot goijjúm, zetodin foijjonto Arkánor zobinor mazé Allar hókum nobir torika loi tará jihad goré. Ehónor mazé jihad gorédde hín, onorár muúntu fottí ekdin VDP ókkol aní nodileyó, tará fottí ekdin ek háftar mazé tin din óile larái gorát asé. Noóile tará Arkánor bútore mothé bát kagái nuwá suri gorí faáror bútore gúm zadde noó. Tarár moksús ki? Arkánor bútore añárar ARSA r báiyain tákedde, tarár moksús ki? Tarár moksús ki mothé hái hái gúm zai, hái hái gúm zon néki? Noó. Tarár moksús bicí lamba. Tará Arkánor mazé 1942 baade lóti tarawam báfe añára Ruáinggare Bormár hókumot loi Mog loi mili zulúm gorí gorí aiyédde, zulúm ibáttu añára Ruáingga zatire niyalaibólla hoói tará Arkánor bútore din rait mehénnot gorédde. Tóile añára tarár híyan nosai, tará nezam loi nosolodde, yián ke tuáñra buzór? Tuáñra hontú óttai óde? Ar kessú báiyainde hoódde, tará hoódde sóiyi nezam loi solto bóli, añára ehón noiya manúic didde, manúic inka ARSA ye nolor. Yíantu bóle añárar ARSA r báiyainde manúic nolor. Yián tarár kessú banoti hotá. Kessú murubbi ókkol hoódde añára manúic dito sai, hoódde ARSA ye hoódde manúic noiya gorí accept nogoré, tará manúic nolor. Há, manúic lor, manúic ke noloito? Añáráttu manúic dorhar. Manúic nolonor mane ki? Házaro házaro lak lak manúic loibo. Alhamdulillah, añárar ARSA r tonzimor mazé ehón 40,000 manúic diyan tinnán zagar mazé training di faribó de héndilla zaga toiyar añáráttu asé. Kintu añáráttu kessú manúic nolodde yiáno sóiyi. ARSA r tonzimoré tuáñra endilla nobuijjó de, tará ebbe bekuf, tará ebbe natanza héno nobuijjó. Alhamdulillah, tará Arkánor zobinor mazé táki faronor mani óilde, tará sóiyir óre solér, sóiyi báfir, sóiyi ham gorí zadde hétalla. Añárattún manúic endilla gorí sailé hoói fare de, manúic híba ki moksús loi góledde, náki tará ahál dile eklasor sáñte Arkánor zobinor mazé jihad goríbolla góledde yián añárattún aró házaro gúnna bec buzé ARSA r tonzimor bútottún zimmadar ókkole. Tóile kessú manúic moksús hásil goríbolla hoiyóre ARSA r mazé gólibolla, yíantu kessú dinor bútore bicí sar ARSA r tonzimoré dóngco gorí felabolla. Kintu añár buzá motafek, Allaye zodi ke nosailé, e duniyar honó Allar bondattún kudurut nái de ARSA r tonzimoré dóngco goríbolla. Hé dur pawar Allaye aijjó honó kiyóre node. Añára yíantu eke eke endilla loto faiyí, ARSA r tonzimor mazé noiya góille fuwa 6 mac óiye, duwa, duibar, ebbaror mazé 4 mac, ar ebbaror mazé 2 mac, endilla duibar Arkanor mazé giyé. Baade tarfobaror mazé híte kamiyab ói baade hátiyar tátiyar loi baade añárar ARSA r kessú membaroré hamla goríbolla cesta goijjé, kintu manúic íbaré niyalai diya giyé. Yíanolla bóli añáráttu manúicoré bicí tazarat gorí sai soti manúic luwa forer, etolla añáráttu yíantu manúic basí lodde. Eén hoói nofaribá de, añárar ARSA r tonzimor mazé manúic kiyá nolor noó. Manúic íba kiyólla nolodde, yíano tuáñrattu zasai gorí saá foribó. Tuáñra hoódde tará nezamoré bodoli félaiyé dé. Añára nodekí. Abu Ammar Jununi sáb tákite lóti aziya foijjonto zendilla Abu Ammare nezamoré toiyar gorí dil, endilla nezam aijjó asé. Kiyólla báiyain tuáñra aijjó fetna gorór? Kessú thaim yíanottún Yíantu 4 mac age ze fetna uwá soli giyé goi, Malaysiar mazé uddún dol thanthani, Malaysiar mazé hon ARSA supporter dui dhoilla ói giyói. Ek dhoilla Abu Ammar supporter, ek dhoilla ehón laci Arkanor zobinor mazé asé dé hé supporter. Kintu añí zennúa Arkanor zobinor mazé ehón lorai gorédde asé, híbar supporter. Añí zibonor mazé noforáiyum dé ze Abu Ammare Ruáingga zatire mara cíkaiye ar mora cíkaiye, azazire dahá diye, Ruáinggar nam hoóde yían duniyar muúntu ané diye dé manúic ibáre noforáiyum. Añára Abu Ammar duniyattún fúrai zaigói baade yó añára Abu Ammaror nammán añárar dhayarir mazé óre leká tákibo añárar azazir baf hísabe. Ruáinggare azazi ze cíkaiye te toó azazir baf. Tóile ó murubbi ókkol, aijjó zodi ki tuáñrar dilor mazé héndilla kilni hala kuna kuina tákile niyalai félo goi. Abu Ammare ze nezamore tuáñra Arkanor zobinor mazé toiyar gorí dil, zaga zaga toiyar gorí dil, héndilla nezam aijjó asé. Hétalla aijjó Arkanor zobinor mazé añárar héndilla freedom fighter ókkol kamiyab ówar mazé asé. Yíantu giyóde haliyar hóboror mazé yó añí onoráre hoóilam, ze lorai uwá Butidong townor mazé goijjé, beci dhoóñr kamiyab óiye, alhamdulillah, beci mal ókkol hásil gorí faijjé. Toh iín kiyá? Onorár duar zoriya, Ruáingga zatir duar zoriya, Ruáingga zatir mehénnotor zoriya aziya ítara eddúr kamiyab ói faredde. Toi só, ze zeddúr faro eddúr modot goríbolla cesta goró, fetna goríbolla noó. Tuáñra ARSA-re galali goríba, añára ARSA-re galali goijjóm, úte ar dolor galali goríbo. Iín noó. Añára galali gorí gorí duniya yíanor mazé galali gorí honókkan decóre azad gorí nofaré, honóggua koumoré azad gorí nofaré. Duniya yíanor mazé galali gorí gorí honókkaré asan gorí nofaré. Tóile duniya yíanor mazé ódode holom loi lekí gorí honó dec azad gorí nofaré. Añárattún dec azad goitté Arkanor mazé ze zagar mazé añára añárar hók hárai félaiyí, zaga yíanot zai tuwa goi foribó. Zendilla Arkanor mazé ehón asé, alhamdulillah, añárar ARSA tonzim. Héndilla ze ze tonzim goró, hé tonzimot golo. Goli training lo, kamiyab ó, baade Arkanot zai lorai goró. Ruáingga zati ókkol, thaim ibár mazé zodi ki añára lorai nogorí dé óile, añára beci duror tolat fori zaiyum goi. Noóile añárar hálot motabek ehón duniyaye añárar uzu ekkaná gorí saiyé. Saiyé hoité onoráre agottú hóborgán híyan hoói. Zendilla Bangladecór Prime Minister zeno Tarik Rahman asé, yóggua 21 tarikor mazé Malaysiar mazé sófor goijjíl dé, cúrur sófor óilde Malaysia. Malaysiar mazé sófor gorí tará zar zar fikirán taite gorí baade lastottú aiyéri Ruáinggar babote hotá tulíyori Malaysiar hókumotóre yó Tarik Rahmane cúkuriya adai goijjé, Malaysiar mazé Ruáingga raikké dé yíanor mazé Malaysiar razaye yó héndilla Bangladecór Prime Ministerore cúkuriya adai goijjé, Ruáinggare, edún Ruáinggare zaga diyé dé yíanolla. Toh tará uggúa yór mazé hotá fas gorí baade amoto giyóde haliya Bangladecór Prime Minister Tarik Rahman Cinar mazé sófor óiye. Cinar mazé sófor ói yá Ruáinggar mutalek zennán hotá hoiyé tará agottú Bangladec loiyóre Cina loi sipari bizines goríbo dé inor babote hoiyé, tarár gín tará hotá furai baade tará gorédde Bangladecóre torki goríbolla, dec ókkolore torki goríbolla. Tará íba hotá fas gorí baade lastottú Ruáinggar halotor uore héndilla Malaysiar embassy só, héndilla Cinar embassy só, Bangladecór embassy, Bangladecór raza só boiyóre héndilla Bormar mutalek hotá tulle. Hon hísab gorí Ruáinggare wabesi gorí faribó dé. Ruáingga zenin Bangladecór kemot asé ar héndilla Bacen sóror mazé asé, iín beggúnoré milaiyóre hon hálotor uore Ruáinggare wabesi gorí faribó hoódde, yíanoré beci baba sinta gorér Bangladec, Malaysia, Cina, Borma iín. Tóile hálot muúmikká zaiyóre Arkaná gorí zailé añára dekí dé, hámaka Arkanor mazé añárar hók ziyón háraiyí, yían mazé zaiyóre añára tor faiyum dé híyan añára dekír. Zodi añára kessú thaim sófor gorí dé óile, añárattú sóforor zaga beci óiye, sóforor thaim añárattú beci óiye, añára zennin kemor mazé kraim, hórafi ham ókkol gorír, iínottún añárattú basi táka foribó. Añárattún kessú thaim yíanottún añára Ruáingga zatir hórafi hoóde híyan honó duniyattún nodeká foribó. Zendilla kemor mazé manúic kidnap gorér, manúic kúni gorér, ekzone ekzonoré etek gorér, ekzone ekzonoré marer. Tóile sur gorér, dhaháñti gorér. Iínottún añárattún kessú thaim basi táka foribó. zettór mazé Bangladecór Prime Minister zennó Tarek Rahman asé, ibár background sai ailé añáráre 1978 mazé fuzílam de ibáttu wabes goijjé de yó tar hándanottún. 1992 mazé refugee óiye de híba yó híyogguar maye repatriation goijjé de. Añárar kual añára façi felaiyé de, hébar mazé añára fijjí de, ebar mazé añára sóiyi hók añára loi faittám, añárar zeénni leader ókkol asé, etarar bekufair zoriya, etarar koum besar zoriya, añárar hókkor girós ói no fare de. Ók, tóile itara zettór mazé ebar mazé Tarek Rahman raza no óite yó tarár BNP torfóttu hoóil. Yar age age yó añára Ruáingaré wabesi goijjí, ebar mazé BNP hókumot ailé añára iínoré Ruáinga zatiré wabesi gorí diyum héen hoóil. Toi dahá zadde Tarek Rahmane beci kucíc goré Ruáingaré wabesi goríbolla. Hás gorí Malaysiar mazé asó, Bangladecór mazé asó, Saudi Arob asó, ze Ruáinga Indonesiat asó, ze zagat tákiba táko, bec no, 3 mac. Zodi ke tinnán mac zodi ke onora ze ze decót asó, hé decór kaida kanun loi soli faijjó, honó kada hosúri no goró héen hoilé, añára onoráre guarantee di faijjum de, añárar zennán case asé, añárar zennán ehón fetana asé, yián solve ói zaibo de yián, añára Arkanor mazé añára hók loi zai faijjum de yián. Bormaye Arkanor mazé ze hámla gorá cúru goijjé, Bormaye Arkanor mazé ze hámla gorá cúru goijjé, Arkan zendilla yar age Min Aung Hlaing e hoóil, Arkan zodi ke honó dhahañt ókkole, honó endilla black group ókkole zodi ke loi félaibolla cesta goijjé de óile, añára Arkanoré fura mat banai félaiyum. Iín Min Aung Hlaing e hoóil de hotá. Híte zendilla hoóil, endilla gorédde héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé Arkanor fañsán sóuan tounor mazé zendilla gorí mara cúru goijjé. Añára onoráre barbar hoói de fañsán sóuan tounot maijjé héen hoi. Yá dahá zadde fakká lasor tounor mazé aiyédde maijjé gái, zendilla Mongdur tounor mazé. Toi fottí ekkán tounor mazé tará hámla gorát asé. Toi ebaror mazé Cinar mazé zeno embassy loi giri boi giri Bangladecór hókumotor torfóttu razaye hotá hoiyé, Prime Minister e hotá hoiyé. Ibár mazé Bormar hotá ekkaná gorí lainot aiccé. Báfi saibo hoiyé. Yar age ki hoiyé de, zeno Bormar mazé zaiyóre hotá hoil Bangladecór embassy ye, ebaror mazé yó hoil de, añára ze Ruáingaré wabesi goríyum, tarár zagar mazé zaga híin háli nái. Ar zeno Bangladecór mazé uggúa boithók goijjíl, ibár mazé ki hoiyé de, zaga hían háli nái. Ebaror mazé Cinar mazé zeno hotá hoiyé, ibár mazé hoiyé de, añára ze honó surotor uore iínoré, Ruáinga iínoré tarár zagar mazé aníbolla kucíc goríyum. Eén óile ekkaná gorí lainot aiccé. Tóile hás gorí Bangladecór mazé asó de dhahañt báiyain, sur báiyain, ar héndilla kidnap goríya báiyain ókkol, añára Ruáingar azadi zodi ke añárar 70 lak Ruáingattún 60 lake saádde óile óddon, tuáñra kessú thaimolla dhahañti gorá bon goró, kidnap gorá bon goró, maincóre zulum gorá bon goró. Héndilla Arkanor mazé añára zaigói baade, añára to hámaka Arkanot zaigói faijjum. Baade tuáñrar ham tuáñra goijjó. Tuáñrar mirazi ham ziyán asé, dhahañti gorá, sur gorá, híin Arkanot zai goijjó. Arkan aró kúla zaga, asanor sáte tuáñra sur gorí faribá. Yá kessú thaimolla Ruáingar ekkaná gorí azadi tákite do. Ar héndilla códori goróiya ókkol, belek códori goróiya hoiddíriya, tuáñra zennín gorór Mog bagiré unnoti gorí dór, tuáñra tinnán mac bordac goró muthé. 3 mac zodi ke tuáñra Mogoré dabai lida nodilé, háiddo ókkol lida nodilé, átiyar ókkol áñçai nodilé, hámaka hom thaimor bútore Mog fúñçi zaibogói. Zendilla lamar lainor mazé bútore bútore añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army ye marer, héndilla ouror lainor mazé military ókkole héndilla bom hamla gorér. Tóile Mog bagi ehón dhorot fori giyégói, Mog bagi ehón zaibar rasta tuwai nofar. Mog bagiye zennín Mog bagir dhoóñr dhor ókkol asé, etará hoódde fúnottó. Abas uddá nokulór héen hoódde. Zettór mazé yala military ye añá guáñ berá súre mara cúru goijjé, yá tará abas uddá nokulér. Tuáñra maror ká military héen nohór. Tará kiyólla hoibó? Tará zendilla Mog Bagriyar mazé seat asé, hétara military hókumot óileyo tarár seat híyan tarár. Hín tarár politic. Yar age ze zagat military torfóttu accíl zaga ziyánor mazé, híyanor mazé ehón Mog Bagir hókumot óiye mottor óde zaga híyanot. Kiyá tará 2008-or kanun mutabek solodde tálla. Tóile báiyain, e hotágan request goijjum de, Bangladecór kemot ar héndilla Malaysia, Thailandot, Indonesiat, héndilla Saudi Arabor mazé ze decór mazé asó, onora hé decór kanun loi solo. Añárar ARSA mujahid ókkole Arkanor zobinor mazé ham gorér. Alhamdulillah, dahá za de Bangladecór hókumote decór baár kule duñri ori koumolla añárar Rohingya zatilla kissú hotá hoó de héndilla dahá zar. Añárar mamalagan hól óibo de híyan rasta óiye. Alhamdulillah, fura Rohingya zatiye Bangladecór hókumotolla dua goríba, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Acá gorír onorare aziya kissú hotáre añí buzái faijjí. Aziyar video añí eddúrot fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.